Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Ukas Iban 17 Oktober 2021. Batang Berita, Perintah Sarawak seruran ngemeratka pekara pelajar nyadi bidang pemadu beguna nengah chara nyediaka perengka guna enggau sistem pelajar pemadu manah ungkup rayat ba negeri tu nadai milih bansa enggau pengarap. Pekara tu nyata dipeda nengah pengawa meri agih belanja khas ngagai Sekula Primari Cina SJKC ninting taun ungkup guna pemansang sekula Cina ba negeri tu. Pia mega agih belanja nya udah diatur enggau betul ngambika bantu wang nya seruran ulih diberi ngagai sekula Cina ninting taun. Pekara nya dipansutka Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian maya bejadika pengawa nyuaka chek agih belanja khas SJKC di Sibu kemari. Ku iya, Opis Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak bejalaika tanggungpengawa ngatur enggau ngemataka pejalai wang bantu ari Perintah Sarawak awakka datai ngagai sekula China. Bisi 1.3 juta ringgit agih belanja khas diberi ngagai tiga sekula mungkur SJKC Kiew Nang enggau SJKC Ek Teh ke bela nerima agih sepenyampau 500,000 ringgit ditangkan SJKC Sung Sang nerima 300,000 ringgit. Pia mega Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah deka neruska pengawa mantu pemansang sekula China di Pelilih Meradong iya nya meri 140,000 ringgit ngagai Sekula Primari China SJKC Tung Kuong. Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madah, Sekula Primari China endang beguna amat dikena ngiri nembiak enggau pemacham penemu sereta nyaup Perintah Sarawak napi globalisasi ekonomi antarabansa di serata dunya jemah ila. Ku iya nengah sekula primari ba menua pesisir, nembiak ke datai ari pupu bansa ulih begulai manah sereta nambahka penemu sida belajarka bemacham bansa jaku. Maya bejadika pengawa nyuaka chek agih belanja khas Sekula Primari China kemari, Datuk Seri Doktor Sim madah, opis menteri iya ngatur enggau ngemataka pejalai wang bantu ari Perintah Sarawak ngambika datai ba sekula China. Ku iya, agih belanja nya udah diatur enggau betul enggau seruran diterima sekula China ninting taun di negeri tu. Iya madah, tu terang mandangka Perintah Sarawak seruran ngemeratka pekara pelajar ungkup rayat nadai ngira bansa enggau pengarap. Berita udah tu. Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG patut nguna agih projek mit menua pesisir MRP enggau jampat ke guna nembiak sekula ti deka masuk sekula. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Sarawak, Dato John Sikie Tayai madah, chek MRP tu patut dianjung terus ke bank dikena nyeliahka timpuh hari bulan nya abis sereta ulih dikena lengkas ungkup tuju pengawa sekula. Pia mega enggau chek Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ke disuak sehari tu. Bajet tu ukai dikena PIBG ke ngereja pengawa bukai tang dikena PIBG nyendiaka bala anak uchu kitai ke masuk sekula. Iya nya dikena ke bebeli ke nama nya utai ke kena norma baru diatu ku orang tauka kena meli mask ke ke nembiak dia tauka kena meli utai kena ngabas temperature sida iya, tauka dikena meli uhh nama utai bukai ke diguna lebuh maya sida masuk sekula ngambi ke terus terang da dinga bala kitai deh bala cikgu semua kelebih agi bala PIBG nyadi ukai kena PIBG tu ngaga program bukai tu khas ke kena nyediaka bala anak kitai ke masuk sekula. Jalai nya diberi aku ngagai bala kita ngagai tiap-tiap buah sekula, awakka kita entadi udah nerima chek tu, pasuk ngagai akaun udah nya keluar lalu beli semua utai ke dikena kita nya tadi. Au. Iya mansutka pekara nya maya nyuaka chek MRP Kaban Kunsil Negeri Adun Kakus hari Lima tu tadi. Bisi 14 JKKK enggau lapan buah PIBG nerima agih MRP enggau penyampau 148,000 ringgit. Berebak enggau nya, iya ke mega Adun Kakus bisi nyuaka chek ari Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor sepenyampau 150,000 ringgit ngagai Gerija BEM Pekan Tatau enggau Gerija Methodist Iban Sungai Muput Kanan sepenyampau 150,000 ringgit. Udah nya, Pastor Maxwell Along meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah ngagihka belanja ari Unifor ngagai Gerija BEM Tatau dikena sida ngemanahka gerija nya. Pengudah nyuaka chek MRP, Dato John Sikie bisi ngabas perambu Palan Kraf Jari Pelilih Tatau bepalan ba Pasar Lama Tatau enggau ngabas taba perambu Mini Stadium Tatau sereta ke Rumah Jampi Jalang Sangan Merit ngabas pengawa ngaga rumah panjai baru. Sapit Speaker Dun Sarawak ke mega Adun Mulu, Datuk Gerawat Gala api lama ke udah bisi ngatur pejalai gawa pengelama dua hari ke pelilih mit Bario. Kena Hari Tiga, iya ngepunka pejalai betemu enggau ketuai komuniti enggau tuai rumah KMKK ba bilik aum Opis Pelilih Mit Bario sereta ngabas projek ngemanah jalai ari Pa Ramapoh A ke Kampung Bario Asal. Iya udah nya bisi betemu enggau Gerempung Orang Lunggar Umur Bario seraya nyuaka chek geran projek mit menua pesisir MRP sepenyampau 15,000 ringgit. Kena Hari Empat, Datuk Gerawat neruska pejalai gawa ngagai taba ngaga loji ai di Pa Umur. Udah nya, iya ngabas pengawa ngemanahka Gerija Pa Ukat, Bario enggau nyuaka chek geran MRP sepenyampau 27,200 ringgit ngagai JKKK Pa Ukat Bario sebedau neruska pejalai ke taba ngaga Balai Raya Bario. Kena Hari Lima sebedau bekejang ke Merudi, iya ngatur pengawa betemu enggau Gerempung Indai Tunggal Bario ke bepalan ba sebuah kedai di Bario Central sereta nyuaka bantu 10,000 ringgit ngagai gerempung nya. Di Meradong, pengawa ngaga Stadium Basketball Bintangor endang sebengkah projek transformasyen menua pesisir RTP Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing ke benung dipejalaika berenggat nitihka pemendar. Maya ngabas projek nya begulai enggau Gerempung Basketball Bintangor Hari Lima, Datuk Ding madah projek renggat keterubah beungkus 1 juta ringgit dikemujur nengah agih belanja ari RTP Dun Meradong. Ku iya, renggat kedua projek nya beungkus 1 juta ringgit deka disambung enti agih RTP udah dikemendar. Nya alai bala kaban Gerempung Basketball Bintangor chukup gaga ati enggau meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah ngemendarka pengawa ngaga stadium baru nya. Sida mega ngarapka perengka guna nya ulih endur ngelatih mayuh pemain basketball tauka volleyball sereta ngangkatka nama Sarawak enggau Malaysia dudi hari. Berita udah tu, Adun Beting Maro Razaili Gapor bisi ngatur pejalai gawa ngabas projek ngemanah jalai tebing pantai Beladin Sepinang kemari. Projek nya endang inisiatif Perintah Sarawak sereta nadai ngena belanja ari Perintah Besai. Jalai tebing pantai nya endang jalai besai ke besambung ke Jematan Batang Lupar enggau Jematan Seripas Pusa lalu diatu benung digaga. Enti udah tembu, jalai nya deka meri pemaik ngagai peranak ke diau besemak laban sida udah muntang undur ke pasar. Adun Beting Maro ngelalau mensia mayuh bejimat enti nengah jalai nya duduk ari pengawa benung ngemanah jalai. Di Kelaka, Adun iya Datuk Abdul Wahab Aziz udah bejadika aum ninting taun Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG Sekula Primari SK Abang Abdul Rahman Seratok nengah chara online kemari. Maya aum nya, iya madah diri bisi ngungkupka geran PIBG 2021 sepenyampau 30,000 ringgit ngagai PIBG SK Abang Abdul Rahman Seratok. Datuk Abdul Wahab mega madah kedua agi projek transformasyen menua pesisir RTP tahun 2022 iya nya pengawa ngaga bangunan baru Balai Raya enggau STEM sepenyampau 300,000 ringgit enggau dikena ngaga perabung tangkir tanah laman sepenyampau 150,000 ringgit. Adun Kelaka nya mega meri pengaga ati ngagai raban sekula enggau PIBG SK Abang Abdul Rahman laban udah nunjukka pemutus ke chukup manah ba peresa UPSR 2019. Di Satok, penusah kena pangka ribut kudi ke nyadi kena Hari Satu tu tadi ngujungka sembilan buah rumah dipenggi peranak ba Kampung Nombor 6 rusak. Nya alai ketegal sinu ke penusah ke udah nuntung sida, Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Dun Satok bisi datai nyuaka bantu wang ngagai genap pengari tuai bilik dikena sida ngaduka rumah ti rusak. Pengawa nyuaka bantu nya dikemujurka Sapit Tuai Pampang Parti PBB Satok, Datuk Ibrahim Baki, ba laman Masjid Darul Hana Patingan Kampung Nombor 6 Kuching kemari. Datuk Ibrahim maya bejaku ba pengawa nya madah, bantu nya datai ari Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke mega Tuai Pampang PBB Dun Satok. Baru-baru tu kita terkena apa nama musibah sikit nah. Jadi kita jadi mangsa lah. Mengikut perkataan ya saudara Rahman te, mangsa ribut taufan nah. Mana kebanyakannya saya dimaklumkan bahawa bumbung-bumbung rumah kita kebanyakan lah, bumbung-bumbung kita terlibat lah. Adanya terbang dan sebagainya lah. Nah, di sebagai apa nama Yang Amat Berhormat dan nyuruh ketik kita Saudara Samad dan saya untuk nanggalah keadaan. Saya pun hari asyik dapat sampai datang ke kawasan tu ni kerana saya di Kuala Lumpur. Saya di ambil maklum lah dengan keadaan kita di kawasan tu dan akhirnya dapatlah dapat kita. Mengeluarkan sedikit bantuan untuk tuan-tuan, puan-puan dapat meringankan beban kita ya, sekali dapatlah kita membaiki nah bumbung-bumbung kita mana yang terlibat. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Satu perkara I want to emphasize, to fight COVID-19, one is for us to give vaccination. This is to increase our antibody. Number two, even if you have vaccination, you must look after yourself. There's no guarantee. You must look after yourself, self-discipline. Saya pun dah dapat 2 dos, but still I have to use this. Kelak orang persepsi kata sudah vaksin, no need to use penutup muka. So self-discipline still there. Kita jagakan jarak sosial kita, masih juga basuh tangan and jaga yourself. This is the only way for us to fight our COVID-19.